Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilana paloumei gaychamv. Luk kabamv 9, karian 46 khou rui 50. Kaniw pang khou thow tei daic liang puni cho twna kaziap nunc tei kaphian thau the. Kaniw khou mi kumhmei lungning nai bammei tei thay lana Jisu rui alau ganv khat ta kaw guangna kadaeng khou tidinglouna kaniw khou sa the, Thow puni mi na ti hei laaloupui tei ata laalou tu e, khatni ata laaloupuimei tei ata ndiu guangmeipu ta laalou tu e. Kalam thu, nangniw pang khou nthiam liangpuimei tei daic liangpuimei e. Khoutei John rui sa the, Heipou, meic ganv khat nang zanc khou ravsic nthau gam lanmei ta howna, hei tei sw riu twna aniw rui khamlou kan the. Kalam thu kamei aniw thei lay kazauhpuimei hamh e. Khoutei kata kham nang e, kalam thu nangniw ta akhang makpuimei tei thu nangniw biak liangpuimei de, twna Jisu rui kakhou sa the. Mi Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, maanseina khang thu taanv kandiu khang, sa kandiu khang, ruai kandiu khang ngamv asaekc tiilou ti thei, neihlamei mphangmei tu kalunlung di the. Meic tw ruina aniu khang pianmei ni phang e, neihlamei ni phang e. Aniu nam khou, aniu kaikhunc khou, aniu guay tuang politics khou, aniu guay tuang business khou, aniu ruina sa swan bammei, kummei thei aniu guay tuang rupriang kakhou, phuamling khou bam puni, aniu khang hei sa swan khang, taanv pat khang, karit nganvsaekc tiilou thei aniu khang pianmei azuh nai e. Hei tei aniu khang ngamv twna ni sa e. Ngamv tiilou ti thei, taanv nuhmei maansei, ruai pat nuhmei maansei, potentiality, meic lung khou hei taanv pat nuhmei tuang ngamv azuh nai e. Kum khwan sini, aniu ruina mi tuang ngamv ti tei hei, agamv aga thau e thei, ganv khat ta babin thau e thei, mi tei simei ariu an tuang e. Aniu tuang latchap khou, thingbang heimei thingbang kai e, dui heimei dui kai e, tu kumna, thowkumhmei ngamv phangmei society khou kapuan karuh swna ngamv ruina tana bammei kaniw guay ni, zaengnei khat thu kumna kabamv kaina, zaeng simei ni ariu kan tu kacha the. Asei tuang gaychamv khou ruina aniu kinglou kan e, Poubauhmei Jisu Khrista khang zaeng simei phungc guanglou e. Samei kiu thu kaziap nunc guay ruina thow tei daic liangmei cho, thow tei daic liangmei sw puni cho, kaniw rana kaphian bam khwan e. Kum tiki Jisu ruina kaniw tei hei, nangniw kum riu, ramh riu twna ndaw sa kan mak ge. Tiki kamei ruina alau guang khat tei hei kaniw daeng khou tidinglouna, thow puni mi na tei hei laaloupuimei tei kata laalou tu e, khatni kata laaloupuimei tei kata ndiu guangmei Ravguangc ta laalou tu e twna Jisu ruina sa kan tuang e. Kumna nangniw pang khou nthiam liangpuimei tei daic liangpuimei e twna kamei rui salou kan tuang e. Nangniw daic ni thei bang swrey o twna sa bammei khou kachang the. Aniu zaat khou thu hero swrey lana khamliang khou bad swmei za ni gay e. Samei khou thu ganv khat siamruai sw thay mak lana, karuh tuang rey khou ruina khamliang khou kumna bang sw kan tuang e. Liang tuang sw ni khou ruina bang sw the. Liang tuang sw ni thei bang swrey ni pi tei, niamh kai ni pi tei. Kummei zaeng khou ruina lungning niamh thay kamei, mbuay thay kamei twmei hei meicdaihmei e ni aniu guay ruina laalou e. Ravguangc rui thu liantimei guay ta nuh mak kan tuang e. Liantimei guay ta tiiphak zinzalou the twna aniu pui Meri tuang lu khou rui sini kumna aniu kingtow e. Ravguangc ruina liantimei ta nuh mak lana niamhmei tei hei kamei rui zauh zay kauh thaulou e twna aniu pa tow e. Kummei zaeng khou ruina Ravguangc hu khou niamh kai ni tuang nai tei thu, sei tuang palou reymei tuang Job tuang book khou ruina pa tow puni, kabamv 1 karian 21 khou tei, ai ruina apui bungclung khou ruina pumtang pat the, Kumna ai pumtang ta dat kan ni de. Ai ramh khat sina phungc guang mak ge mi mbaanv kandih khou. Tiki ai pumtang ta dat kan ni de twmei tuang tei aniu pa tow the. Ringhpouc rui na tiilou the, kumna Ringhpouc rui laa dat kan the. Kata thuanc ku bam khou twna aniu kingtow e. Alexander the Great, kamei hei thei kaipui ganv khou, kamei rui na kumna sa kan e, thei mak pu hu khou, ai rui na kandih guay tei hei rih ngamlou the. Tiki taw thu ai thei kan puni the, ai apumtang ta kan ni the. Atuang sialan, atuang ngamv, atuang guangcdic kaguay hei galou duna ta kan ni the. Kummei zaeng rui na ata puan batpui ganv khou hei, doctor nunc, ravzauhpouc nunc rui na atuang tangku hei puan kan diu. Heikumna abaanc kanei tei hei tangku khou rui na tiipatlou o, nsa karaeng tiipatlou o. Mei ta rui na dinhmei thu, khatni dinc nimei kiu thu, mipu hei thei kaimei ganv khou kapumtang ta kan e twna dinc khang e, kandihmei guay khou twna salou du e. Zandiammei guay thiu, aniu thei nimei ta ningtow e thei, paap taanv tuang mak ge twna sa e. Aniu thei nimei kaganv ta ningtow e thei, niamh kei puni twna sa e. Thowkumhmei thu puangna, liantina, kakhangna rui, kakhang gaeng khana rui, kakaikhun gaeng khana rui, kapanty neihla khana rui, sandui sanpa agam agana, kama kagina ganv khat ta sinna, swluai swtiatna tat bam e. Ravguangc hu khou asei hei niamh kei khang nai e. Aniu tuang kaluang, aniu tuang ka hei padik kandiu tuang nai ti thu, aniu tuang puangmei rui, aniu tuang liantimei rui kaguayna dumlou nuh mak khe, sw padiklou nuh mak khe. Tiki sw nsa karaeng lana Ravguangc hu khou, ai thu karaeng de, apumtang de, twna Ravguangc hu khou guang ti thei, kamei rui na katuang zauzian gaymei tii padiklou puni. Gay kamei tuang pumtan, gay kamei tuang Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tuang ngamv tei rui na aniu ruh khou dum padiklou puni twmei ramlum di the. Ravguangc hu khou niamh kei khou, kummei thei kamei rui na aniu tei hei zauc kawmei khatni kamei rui na duan gaymei gaymei, neihla zan gaymei tiilou puni the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam padikna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.